rahn kaweid, sasi kapwaiada wadekpene, sasi sounpadahk, Doctor Jose, me wia sawas ong sasi aramas kan. Kalahngan en pwukat, menseng mwahu kumasi. Menseng. Praise the Lord. Praise the Lord. A mwoh ngehi men wia kaping wahu pahn Progressive Task Force. Wauneki sasi acting senior, wauneki koaros, Peliamwasi sounpadahk, Peliamwasi sounpwuo, Peliamwasi, de kamehlele sasi onek, me pwili kapwaiada sasi kaudok en rahn oko. Ei pil doarla pohme, pwe I men sek wia, sek kauhpene sasi en kapkapinga Kauno ansou koaros. Kahrehda ngehi pwalo mahsi, pwe praise the Lord. Pwe me ieu me Nanmwarki Depit nda koulpas, me kak en kaping en kasalehng sasi, sepin pahlo sasi anahne kapkapinga Kauno. Pwe pil me wia de kaskasik, kamkamehlele, raparapahki Koht ni mehkoaros, en uhdahn kin kehl ni wiepe koaros. Eri kesou, nan rahn en kesou, rahn en pwekada. Nan rahn en sekalu, rahn en melasela. Ke pahn sasal, pwe I kawehwe sasi, sasi anahne rapahki. De kak kamehlele Koht. De soahng koaros en uhdahn mwahu, en uhdahn pweida. Soahng melas en wiawi, soahng pwekada en wiawi. Nan sasi en kak kamehlele Kauno, de pwoson en doadoahk. Kahrehda kapinga Kauno ni soahng koaros. Sasi anahne kapkapinga Kauno. Me ieu dehn me se kihong sasi mour. Ih me kak kihsang mour, de ih me kak se kapwurehng mour, de ih me kak koasoanpwal. Kahrehda, praise the Lord. Nan sasi en wia me pwungo, de sasi doadoahk koaros de pweida mwahu. Pahn kasalehng sasi nan Aiseia irelaud 41, iretikitik 10. Pahn sasi pwe sasi soh, sasi soh masepwehk, sasi soh pwekekihda dahme sasi doadoahk en souleng. Pwe ih me pahn sasi pwe en kasalehng sasi, en sewesehk sasi, de kak doarehla sasi nan dihp. Kaskasalehng sasi nan Pwuhk Sarawi me mwahuki me kihong sasi kapinga Kauno. Kahrehda kapkapinga Kauno. Sasi wahnpoaron, se padahk nan pwukan wa. Pahsek lapou se kapinga Kauno ni mehkoaros. De pwe ieu me uhdahn Kauno anahne sasi en wia. De kak kupwurek sasi. Sasi anahne wiahda me pwung. Sasi anahne kasalehng sasi limpoak de peikiong ih, de doadoahk, de sasi pwoson en kak mine. Me kak sasa nan Maika 6, iretikitik 6. Ih kasalehng sasi, me ieu dehn me kihdo pahn nimen sasi en wiahda. De pwe ih me kasalehng ire ih Kauno, pwe sasi en kapinga Kauno. Ni sasi en peikiong, loalopwoatohng limpoak, de wiahda me mwahu. Kesempwal sasi kaweid. Me Keieu me I kasalehng sasi en wia. Kapinga Kauno ni soahng koaros. Pahn kailai ei sawas en sasi kaweid en rahno. E nahsang Melkahka irelaud 11, Melkahka irelaud 117, iretikitik 1 lel 2. Ngehi wadek sasi. Kumwail wehi kan koaros, kumwail kapinga Kauno. Kumwail koaros, kumwail aramas koaros, kumwail kapinga. Sapwellime limpoak ong kitail me kehlail, oh sapwellime loalopwoat me poatopoat. Kapinga Kauno. Pwe ngehi pahn imwen sisi me I pahn wia, I sawas soahng sasi rahno me kalahngan en komwasin, Kauno en kak kesehla pehla sapwellime mahsen mwahu ong sasi rahno. Kalahngan de me samwa komwasin. Sawas mwahu Masionek, oh ngehi kak doula de pahpa pwukoahn kasalehiong doaropwohn. Mehlel, me keieu siangkin ei sakaradahn kaping wahu ong Sempesas Kauno Koht, ni mour roson me sansalong emenemen kisasi me sasing akan ehupene nan tehnpas de wia kaudok rahn. Mehlel ngehi sehse wauneki sasi lapalap kan, sang rahn wahnpoaron kan, peliamwasi, sounpadahk, ketipadahk kan, sounkowa, ketikowa kan, neidihwei elder, ketipwake kan, nei sasi seri widek sasi koaros me ehupene nan tehnpas rahn. Ngehi soangen ehukihong sasi dahme sasi en kanekihla wihk oh aio wada, dahme sasi en kak sehse doula mwoale, sehse kapwal. Sasi sehse pidahn ah pali keieu, oh pweidahng kaudok en menseng kan, sansal sarawi par me wiawi menseng da ih sousikpwi. Sansal me ni menseng wet me 21, ih sousik me 30. Ni ari, ni menseng 24, ih sousik 36. Ni esinwa me 32, ih sousik me 44. Ni epeng me 36, ni menseng de ih sousik me 55. Ni alim me 34, ih sousik me 39. De rahn en kaunopwa, ni menseng me 36, ih sousik me 32. Nei sasi seri Sunday school, ni menseng wet, as me 24, kaudok en, tohtohn kaudok en rahno, sasi koaros, wadawad en moang me 76. Sansal meirong en wihk oh aio wet, mihmi nei dahla 112 sent 85. Doula nah pali keriau, ong kaudok en menseng kan, en kaisek duduwehte kaino war, sansal sang chairman en par, department, sarawi par, en sek kaino war, ni menseng pwe, de sek sousik pwe. Lok wiawiong koaros sasi menlau seweda sasi sarawi par. I kihdiong pali kesiluh ong rahsi Sunday school, kapwuka me wiawi ong rahsi pwe me apwalih nei sasi seri pwe sapwado aiado. Sansal me kaudok, en sang sasi sounpadahk Kordanori. Irahsi pwe me apwalih ehu pwihn pwe, ong beginner, sounpadahk en Sunday school Meriam Sakarias, ong rahsi primary, mehn pwukoa kan, sounpadahk en Sunday school Sunny Sir Fritz, ong junior, sounpadahk en Sunday school Kordanori, de intermediate, mehn apwalih, sounpadahk en Sunday school Martin Akilimai. I kihdiong kelimau, ong rahsi pwe me doadoahk nan mwoahl, wihk oh aiado en 26. Mehn apwalih ong sasi program de kaunta, sasi sounpadahk Sos Dorosei, mehn wia kapakapen pastor, Wahnpoaron Bruce Robert, mehn apwalih ong sasi padahk ma, en sang sasi sounpadahk Josie Osei. Kapakapen meirong, en sang sasi sounpadahk Martin Akilimai. De kapakapen kapai, sasi Wahnpoaron Swingly Junior mehn apwalih. Ong rahsi sounkowa de kainter mehn doadoahk, sipda lakapw lel sapwado aiado, kapwuka wiawiong officers kan koaros. Laskihla, ni pakair de kasaman, me mine, keieun soun riau, me dehde nah sele, sasi en ehukipene, keieu, sansal pwe sasi first regular meeting en mwomwohdiso, en wiawi rahno mwurin kaudok. Luk, wiawiong sasi koaros, menlau, pwili seweda, sasi regular meeting. Sansal pwe wahnpoaron de kak sounkowa mehn apwalih kamwesel. De keriau en me kasaman, ong sasi koaros, sasi kamadipw sarawi, en wiawi wihk oh aiado en 26. Kahrehda ma mine peneinei ehu de pwihn en aramaso me anahne pas, de kamadipw sarawi en lella rehrail, wasi menlau de pakairkihdo rehn wahnpoaron de sounkowa, wasi en kak en wehwehki de kaunopada ma mine pas en lel wehin Tehnpas-e-Mwahsi. Pwe ngehi pwe ih me kak en sansal, ma en kak mine, ma ngehi sohte kasalehda, de kak sansal sang rehn sasi silepen mwomwohdiso. Kalahngan de souwas mwahu, koarusie. Kalahngan sounkowa, ilois me sang minala nan kalahngan de Nairobi. Kasen koul kipene koul nan 1994. Sang nan sasi sounkowa men dehr nan koul sasi kano. Ei pekihda sasi koul sounkowa nan sasi Nairobi. Me kowe, sasi kepkepin Nairobi, nan sasi sounkowa Lester Zacharias. Sapwellime kupwur kalahngan ong kumwail, oh ketikihong kumwail popohl sang met oh pil pahn kohkohlahte soutuk. Amen. Koaros kepdi. Ngehi peki kumwail sehse ong kepdasang, pak sahsen, rahn ehu sahsen sehse.